Nos corps dans la ville sont vécus comme des rues qui serpentent, comme des chiennes. La bouche en sang, elles se regardent. Personne n'est autorisé à rejoindre l'arène, que les elles. Elles crient. Je ne suis pas ce que vous voulez que je sois. Je suis un être existant qui s'entête et en même temps un objet sans volonté qui se montre. Foutue forme qui me donne à être. Je suis la toile d'une existence qui me dépasse, le corps d'une autre. Les mots des autres se faufilent dans nos oreilles, comme de la fumée. Avoir une poitrine croulante et un trou tout mou nous rassemble-t-il comme un troupeau enragé? Sans commentaire. Les regards des ombres de chair qui passent, mon corps se diluant dans la forme de leurs flammes brûlant mon souffle arrêté, sans commentaire. Je ne suis pas invitée. Si je m'y invite, je suis en danger. Si je me mets en danger, je l'ai cherché. Si je l'ai cherché alors, sans commentaire. Tout allait pourtant bien. Je me sens belle, je suis belle. Je marche et ça fait clap, clap quand je passe. Sa main me donne une claque quand il passe, sans commentaire. Nos corps dans la ville sont vécus comme des rues qui serpentent, comme un droit. La bouche muette, elle regarde. La mâchoire serrée, elle respire. Personne n'est autorisé à lui dire comment être, sauf elle. Elle se tait. Au revoir, plus vite. Insérez s'il vous plaît. Robespierre, poussez-vous. 3 euros. Vous désirez? À demain. Merci beaucoup. République. À bientôt. À votre bon cœur. Châtelet. Ça sera tout? Faites attention à la marche en sortant du train. Bonjour. Bip, bip, clac. Pardon, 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 pardon. Foutue ville qui me donne à me battre. Je suis comme une araignée qui tisse, là où elle peut, là où on l'a laissé tisser, comme un fantôme. Être là les oblige-t-il à s'enrager? Sans commentaire. Comme l'impression d'être dans une toile d'araignée. Si je reste immobile, tout est confortable. J'aurais presque l'impression de faire une sieste au soleil. Je ne sens même pas le danger de me faire bouffer. Si je bouge, si je crie, je prends conscience de l'étreinte qui se resserre. Je suis prisonnière. Pourtant, j'arpente la ville qui me donne et me prend. Je l'aime tellement. Les lignes de nos 2 corps comme lignes de vie. La ville vit, je fais vivre la ville. Elle vit en moi. Je la cache à certains, je la montre à d'autres. Je la fais visiter, mais je garde toujours pour moi ses secrets. Et souvent je me tais. Se taire parce que la ville chante, se taire parce qu'elle n'est pas là pour nous, se taire pour lui dire qu'on l'écoute, et crier pour lui montrer notre amour, et crier pour me montrer mon amour, crier pour commenter. Un commentaire. Notre réalité éclipse parfois nos rêves. Patti Smith. Ma cousine m'a dit il y a peu, c'est peine perdue, tu ne retrouveras jamais ces effusions d'adolescente dont tu me parles avec nostalgie. Tout te paraît plus faible, comme moins savoureux, mais c'est seulement parce que tu grandis. Tu accumules de l'expérience et du réel sur ton dos. Tu ne pourras plus te dérober aux contraintes de l'extérieur. La ville, marinée dans le jus de l'aliénation, le temps qu'on donne se traduit en chiffres, chiffres qui s'échangent contre la vie qui fuit et qui n'a plus le temps. Les émotions se cachent pour ne pas se laisser affoler par les alentours bruyants. Les humains et leur chaleur me manquent tout le jour. Si mon cœur se trahit, je deviens une proie pour l'extérieur. Je ne sais pas qui ils sont, mais ils nous ont tout pris. Ils arrachent le cœur des hommes comme des mauvaises herbes, et la pollution s'occupe du reste. Les réalités se dissimulent derrière la vitrine, qu'on nomme réalité. Je peine à me souvenir que j'ai le droit d'être ailleurs, que j'ai le droit d'être nue et de pleurer quand je rentre le soir, après avoir porté tout le jour le masque de la ville. J'oublie que j'ai un corps et qu'il a le droit d'être et de sentir librement. Hier, j'étais nue avec un homme. Après avoir fait l'amour, je suis restée assise sur lui un moment et nous discutions tandis qu'il caressait ma poitrine. Tu devrais les mettre plus en valeur. Avant de te voir nue, je ne les voyais pas. Ils étaient cachés. J'aime mes seins, mais je refuse de les étaler aux yeux de tous. Je pense que pour lui, ces paroles sonnent comme un encouragement à être libre. Mais pour moi, la vraie liberté, c'est de pouvoir choisir à qui je dévoile mon corps. Je n'ai pas à m'excuser de me soustraire aux regards insistants, le décolleté qui me désigne comme objet aux yeux des autres. Mon corps n'est pas une arme, de la chair à canon, comme on dit. Dehors, je n'ai pas besoin de lui pour crier ma présence au monde. J'ai besoin de lui pour me rappeler que je peux ressentir toutes les émotions que le système m'oblige à oublier. Les hommes regardent les femmes se regardent être regardées, a dit John Berger. Le regard des hommes qui est partout et qui nous désigne comme autres, nous l'absorbons. Nos mères nous bercent d'histoires,
toujours la même morale. Dehors, c'est dangereux. Ce que j'entends maintenant dans la bouche de ma mère, c'est le patriarcat qui clame son pouvoir. Attention, vous devez nous craindre. Vous êtes sans défense devant notre pouvoir et vous ne pouvez pas vous battre. La femme est une proie, l'homme le prédateur. Plus largement, la ville nous invite à éprouver notre force ou notre faiblesse selon des critères qui défient toute logique. Puisque le soir, quand je rentre et que j'abandonne les armes sur le pas de la porte, je m'assois sur mon lit, encore alourdi par le poids de mon armure, et je me dis, à quoi bon ?